Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 10 tarík November 2022, Azadi TV r fúañti Aina Juwa Hussaini. Bidecór hóbor. Meta company ye thiañ foicár hálot saiyóre 11,000 manúic hamottú nelai dibo hoói goijjé elan. UK r fóuj ókkolé Afganistánor 64 zon gura fuaindóre laráit mari félaiyé hoói lot faiyé mahér ókkolé. Cainar hókumote abahawar hálot thík goríbolla gorif decóre goríbo hoór thiañr modot. Hóboror tofsil. Soledde duniyar tijarotor hálot saiyóre social media platform Meta ye nizor 11,000 kompanir ham goréde manúic ókkolóre nelai dibo hoói elan goijjé. Zere Meta kompani ye nizor amodonir hálot thík rakíbolla feisla yián goijjé hoói midiyare zanaiyé. Racia ar Yukrainor mazé maramari loiyóre duniyar tijarotor hálot bicí nazuk óiye. Zere social midiyar dhoilla bodhoilla kompani ókkolé nizor amodoni thík rakíbolla kompanir manúic ókkolóre homai félaiyé hoór mahér ókkolé. Covid-19 biyaram cúru óibar baade duniyar dhoilla bodhoilla dec ókkolé nizor maincóre hefazot goríbolla dhoilla bodhoilla seheti pabondi ókkol jari gorí accíl. Zere Covid-19 biyaram accíl de thaimot social media platform ókkolé biliyon biliyon thiañ foicá ókkol hamai félaiyé hoói midiya riportot zana giyé. Budbare Meta platformor uzir Mark Zuckerberge soledde duniyar hálot saiyóre nizor kompanir tijarotor hálot thík rakíbolla 11,000 manúic ókkolóre nelai dibo hoói elan goijjé. Zere social media platform Meta ye nizor Facebook, Instagram ar WhatsApp ore aró gom goríbolla ham solai zaibo hoiyé. Siyasi mahér ókkolór riport mozin soledde Racia ar Yukrainor mazé maramari loiyóre social media platform Twitter e gelde haftat 7,500 zon manúic ókkolóre hamottú nelai dibo hoói elan goijjé. Zere Meta kompani ye soledde hálot saiyóre manúic ókkolóre nelai dibar hora feisla yián goijjé hoói buzáiye. Gelde hoó ek bosór lóti Facebook ore mukabala goríbolla Cainar hókumote TikTok banaiyé. Zere TikTok loiyóre Meta kompanir Facebook, Instagram ar WhatsApp ehón am manúic ókkolé hom solar hoói midiya riportot zana giyé. Gelde hoó ek bosór lóti duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolór hamla loiyóre Afganistánor am maincór hálot bicí nazuk óiye. Zere 2006 lóti United Kingdomor fóuj ókkolór hamla loiyóre Kabulor 64 zon gura fuaindór moot óiye hoói Action on Armed Violence, AOAV ye midiyare zanaiyé. Armed Violence, AOAV or riport mozin 2006 sal lóti 2014 salot UK r fóuj ókkolór asmani hamla loiyóre Afganistánor 64 zon gura fuaindór moot óiye. Zere Britishor hókumote moot óide gura fuaindór femilire 1,894 dholar thiañ gunari diyé buli hoiyé. UK r fóuj ókkolór asmani hamla loiyóre Afganistánor 135 zon gura fuaindór moot óiye hoór dhoilla bodhoilla organization ókkolé. Zere Britishor hókumote mamla yián loiyóre karwai solaibo hoói zanaiyé. Mahér ókkolór boyannama mozin Afganistánor Talibanore borbad gorí dibolla gelde hoó ek bosór lóti duniyar dhoilla bodhoilla takotwala decór fóuj ókkolé lagatar dhoilla bodhoilla cóorot hamla solaiyé. Zere hamla loiyóre bina kusuri am manúic ókkolór moot óiye hoói nizor riportot daháiye. UN or hotá mozin gelde hoó ek bosór lóti duniyar dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkolór hamla loiyóre Afganistánor am maincór hálot bicí hóraf óiye. Zere Kabulor lak lak am manúic ókkolé UN or emdadi modot loiyóre nizor zindigi guzara gorér buli hoiyé. 2021 salor August macot Amerikar fóuj ókkolé Afganistán eri zaibar baade Talibane nizor noiya hókumot kayem gorí baade Talibanor uore dec bidece pabondi jari goríyore decór am manúic ókkolé duk far hoór mahér ókkolé. Duniyar abhawar hálot saiyóre dhoilla bodhoilla takotwala dec ókkole Misirot COP27 semitot boccíl, zere Cainar hókumote solede duniyar abhawar hálot thík goríbolla gorif dec ókkolore thiañ foicá diyóre modot goríbo hoi elan goijjé. Misiror semitot Cainar uzir Xi Zhenhuaye duniyar abhawar hálot thík goríbolla takotwala dec ókkolore thiañ foicá diyóre modot goríbolla mocuwara diyé. Zere abhawar hálot hóraf óire Beijingor am manúic ókkole gelde hó ek bosór lóti lagatar bicí dukkót asé buli hoiyé. Beijingor uzir Xi Zhenhuar boyan mozin solede duniyar abhawar hálot thík gora bicí zoruri óiye hoór. Zere Misiror semitot Beijingor hókumote abhawar hálot thík goríbolla thiañ foicár modot diyóre ham goríbo hoi midiyare zanaiyé. World Trade Organizationor report mozin Amerika bade duniyar dhoóñr thiañ foicár dec Caina, zere gelde hó ek bosór lóti abhawar hálot hóraf óire faní uçá ar tuan loire biliyon biliyon thiañ foicár luksan óiye. Gelde macót Amerikar abhawar uzir John Kerrye duniyar solede abhawar hálot saiyóre Cainar hókumotore modot goríbo buli hoiyé. Zere COP27 semitot Beijingor hókumote abhawar hálot thík goríbolla ham solai zar buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottú asé de bell iconore sibi do. Ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.